agus fáilte, Hello to all and welcome. An teideal atá ar an scéal seo inniu ná Ceolchoirm na Scoile. The title of our story today is Ceolchoirm na Scoile. Ceolchoirm, concert, na Scoile, the school. Ceolchoirm na Scoile, the school concert. Tá ceolchoirm na scoile ar siúl. The school concert is on. Ar dtús, to begin, cé atá sa phictiúr? Cé, who, who is in the picture, cé atá sa phictiúr? Tá Síofra, Seán, Magda, Mamaí, Daideo agus Mamó sa phictiúr. Tá a lán páistí sa phictiúr. A lán páistí, a lot of children. Tá an múinteoir sa phictiúr freisin. An múinteoir, the teacher. Tá an rang go léir sa phictiúr. An rang, the class, go léir, whole. An rang go léir, the whole class, the whole class are in the picture, tá an rang go léir sa phictiúr. An bhfuil Daidí sa phictiúr? Níl Daidí sa phictiúr. An bhfuil Oisín sa phictiúr? Níl Oisín sa phictiúr. Tá Daidí agus Oisín sa bhaile. Daddy and Oisín are sa bhaile, at home. Cá bhfuil na páistí agus an múinteoir? Cá bhfuil? Where? Where are the children and the teacher? Tá siad ar an stáitse sa halla. They are ar an stáitse, on the stage, sa halla, in the hall. Anois, cad nó céard atá sa phictiúr? Cad nó céard means what, what is in the picture? Bhuel, tá pianó sa phictiúr. Tá cuirtín sa phictiúr, cuirtín, curtains. Tá drumaí sa phictiúr, drumaí, drums. Tá lucht féachana sa phictiúr, lucht féachana, audience. Tá suíochán sa phictiúr, suíochán, seat, there is a seat in the picture. Tá an lucht féachana ina shuí ar na suíocháin. The audience are sitting on the seats. Anois, cad atá ina lámh ag Síofra? Cad atá ina lámh aici? What is in her hand? Tá trumpa ina lámh ag Síofra. There is a trumpet in Síofra's hand. Cad atá ina lámh ag Seán? Tá feadóg stáin ina lámh ag Seán. Seán has a tin whistle in his hand. Cad atá ina lámh ag an buachaill seo? What is in this boy's hand? Tá fidil ina lámh aige. He has a fiddle, or a traditional violin, in his hand. Cad atá ina lámh ag an cailín seo? What is in this girl's hand? Tá bosca ceoil ina lámh aici. Bosca ceoil, music box. Cad faoi an buachaill seo? Cad atá ina lámh aige? Tá giotár ina lámh ag an buachaill seo. There is a guitar in this boy's hand. Anois, sa cheolchoirm seo, in this concert, cad atá á dhéanamh ag Magda? Cad atá á dhéanamh aici? What is she doing? Tá Magda ag seinm ar an bpianó. Ag seinm, playing. Tá sí ag seinm ar an bpianó, she is playing the piano. Cad atá á dhéanamh ag Síofra? Tá Síofra ag seinm ar an trumpa. Síofra is playing the trumpet. Cad faoi an buachaill seo in aice le Magda? Tá sé ag seinm ar na drumaí. He is playing on the drums. Agus tá an buachaill seo ag seinm ar an bhfidil. This boy is playing on the fiddle. Tá Seán ag seinm ar an bhfeadóg stáin. Seán is playing the tin whistle. Agus tá na páistí seo ag seinm ar an mbosca ceoil is ag seinm ar an ngiotár. These children are playing the music box and the guitar. Tá an rang go léir ag seinm ceoil. The whole class, an rang go léir, are ag seinm ceoil, playing music. Cad faoi na cailíní seo? What about these girls? Cad atá á dhéanamh acu? What are they doing? Tá na cailíní ag canadh. The girls are ag canadh, singing. Tá siad ag canadh amhrán. They are singing amhrán, a song. Cad atá á dhéanamh ag an múinteoir? What is the teacher doing? Tá an múinteoir ag féachaint ar na páistí. The teacher is ag féachaint, looking, ar na páistí, at the children. Féachaigí ar an lucht féachana. An bhfuil áthas orthu? Look at the audience. An bhfuil áthas orthu? Are they happy? Tá áthas orthu. Tá an ceolchoirm go han-mhaith. The concert is go han-mhaith, very good. Cad atá á dhéanamh ag an lucht féachana? What are the audience doing? Tá an lucht féachana ag bualadh bos. The audience are ag bualadh bos, clapping. Tá an ceolchoirm go hiontach. The concert is go hiontach, wonderful.